Ach tá dó go bhile sin íciam. Cén fánach gasan siad ar a ríise? Casa siad ar ach ní bheith sé diontar a bunte. Ó tá mé friggin báí an látaí. Má mu mar sin hí agan ní canáma. Chola. Nis euro agus 5 cent le a hell. Nílann sin nach 9 cent. Sinna méad atá, scuile tú lom an tám seo. Well, mun bhfuil táige dad. Ní lánach 10 friggin cent. Má scuilm leat sa chola cá me scuile le chola an eile. Gus ní bheith ar go dó leis. Cá me héana expens marach mai ceanna buach sad. Hi, Holly Jackie. Will Gachford all right? Here é sin huiite mar a bhfuil. Tá deas céal am, mar tharlaíonn sé. Féidir tú do gona héana a bhailiú an stáisiún aniu. Cén friggin maithas é sin gomsa níos. Níl tá a fácií am le cosint. Malach dé ar an hól friggin látaí.